Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym filmie. No już za horyzontem widać żniwa, więc zgodnie z tradycją wyciągamy maszyny żniwne i przygotowujemy się do tego ciężkiego okresu, jakim są żniwa. Tak jak wiecie z poprzedniego sezonu, rok temu zakupiliśmy pokosówkę, robiliśmy jej tutaj dość duży remont i ostatnią rzeczą, która nam tutaj została, to były hydromotory, cały układ, powiedzmy, napędowy. I w ostatnich miesiącach szukałem firmy, która by się podjęła tej naprawy. Nie było to proste, bo to jest maszyna z 1972 roku, ale szczęśliwie się udało znaleźć firmę i tutaj z nami jest pan Marcin Mostowik. Witam, cześć. Właściciel firmy SMB Hydromar. Firma, która się podjęła naprawy regeneracji tutaj naszych hydromotorów, pomposilników, zwał jak zwał. De facto to jest po prostu cały układ jazdy, cały układ hydrostatyczny. Tak dla porównania, to tu jest zrobione coś takiego, że układ jazdy jednego koła i drugiego to jest układ jazdy taki jak w ciągnikach najnowszych CVT, na przykład Case'ach, Steyerach czy New Hollandach. Po prostu działa to na jedno koło i na drugie koło, jest to połączone między sobą. Produkował to koncern Vickers i sterowanie jest volantami, czyli ręczne sterowanie. No, więc może co, jakbym Cię mógł prosić o komentarz, co tutaj się działo, dlaczego to nie jeździło, a dlaczego już jeździ? Główną przyczyną, dlaczego nie jeździło, w środku, w samych pompach widać było, że ktoś tam był. Ktoś był, który do tego zaglądał, niekoniecznie wiedział od czego co jest i były źle poskładane pewne elementy. Dodatkowo zawory przeciążeniowe, czyli maksymalne zawory, które tam pracują przy maksymalnym obciążeniu, one były mocno zużyte, trzeba było je regenerować, czyli trzeba było wykonać nowe suwaki, wykonać tłoczki, końcówki, tak jak końcówki tryskiwaczów, coś takiego tam jest w środku i to trzeba było na nowo zregenerować, żeby utrzymywało stałe ciśnienie. Tak to mieliśmy skoki przed tym remontem między 300 bar a 200, a nawet 180. W tym momencie mamy skoki rzędu 5 bar, 300, 295 i tak dalej po remoncie. Nie? I te skoki generowały to, co wcześniej Paweł mówił, ten ogromny hałas, nie? Że to po prostu wszystko kwiczało, piszczało i tak dalej. Nie? Bo jednak okazało się, że po testach, że ten układ bardzo mocno, pomimo że to jest lekkie urządzenie i małe, ta pokosówka, ale jednak obciąża, bo ona, mogę śmiało powiedzieć, że 25 na godzinę dzisiaj żeśmy już ją przejechali. Nie? No, szeryf się za głowę złapał, jak tutaj śmignęliśmy po drodze dojazdowej. No, ja może tak wtrącę się troszeczkę i opowiem jako klient moje wrażenia, bo pierwszy raz się spotkałem, żeby firma miała taki system informatyczny, gdzie te moje podzespoły, bo to była przekładnia i 2 pomposilniki, każdy dostał swój numer. Ja miałem cały czas podgląd w systemie na to, w jaki sposób, znaczy co się dzieje z nim, tak? Czy na przykład jest po rozebraniu, po weryfikacji, etap zamawiania części, etap pobrania części z serwisu i na przykład montaż i testowanie. I ja na przykład wiedziałem, i to jest ważna informacja dla takich osób, które by chciały w przyszłości jakiś remont wykonywać, że nie tylko jest ważne wziąć nowe części, zmontować, ale ważne jest testy, no bo tutaj akurat po pierwsze testy nie przeszły. Tak, dokładnie. Generalnie tak jakby nawiązując do tego systemu, co Paweł mówi, to system został stworzony dla klientów takich właśnie pracowitych jak Paweł, że pracuje się cały dzień, nagle patrzy się na zegarek 17. O, ciekawe co z moją pompą. No ale o 17 w SMB, Hydromar, no parę osób pracuje, ale głównie serwisanci na serwisie. W biurze nie ma już nikogo. I ten system jest po to wymyślony, że to jest nakładka naszego systemu, czyli na każdym etapie u nas, jak oddaje się podzespół dalej, mechanik bierze na siebie tą pompę, czy dział testowy, czy dział części, czy dział zamówień i z automatu klient ma na bieżąco do tego podgląd, czyli Paweł na bieżąco widział, na jakim etapie, bo wiadomo, tu chodziło nam o czas, żeby to się wyrobić przed tymi żniwami, czyli Paweł mógł spać sobie spokojnie, kiedy chciał, czy w komórce, czy w laptopie, zmierzyć, sprawdzić sobie, jak wygląda w danym momencie ta naprawa, gdzie ona jest. No i tutaj pojawił się nam problem, bo po zmontowaniu na stanowisku testowym raz pojawiły się nam drobne, ale jednak wycieki i pojawiły się nam problemy właśnie z kawitacją tych zaworów. Te zawory nam za bardzo kawitowały, bo po pierwszym remoncie, czyli po pierwszej naprawie, kawitowały nam tam rzędu 20-30 bar. Generalnie to jest za dużo. Trzeba było na nowo docierać, dopasowywać powierzchnię, żeby one przestały tak kawitować, żeby ładnie nam trzymały, stabilizowały się ciśnienie. I to właśnie Paweł widział w systemie, że nagle było w trakcie testu, czyli widział konkretnie Paweł, w którym momencie mechanik to testuje,
nagle patrzy 2 godziny później, pisze ponowna weryfikacja, czyli coś wyszło nie tak na stanowisku testowym i wróciło się tak jakby na poprawkę naszą wewnętrzną w firmie, po to, żeby u klienta już docelowo było to sprawne. Nie? Tak. Mogę dodać, że jeżeli chodzi o hydraulikę siłową, to jesteśmy jedyną w Polsce firmą, która posiada taki system. No i jedynym serwisem autoryzowanym Boszarek z Rotą. Także to jest nasz wyróżnik. To, co ja mogę powiedzieć, to jest jedyną firmą, która szukałem, zanim się poznaliśmy, zanim trafiliśmy na siebie, to gdzieś tam kontakt był również z innymi firmami i się nikt tego nie chciał podjąć, zwłaszcza, że głównym argumentem, dlaczego nie chcemy tego robić, bo już nie możemy tego przetestować, a wy jednak macie stanowiska, które pozwalają na testy i weryfikacje i to nie jest naprawa i kupowanie kota w worku. Tylko... U nas jest 8 stanowisk testowych, pod różne możliwości, różne maszyny, ale też przede wszystkim podjęliśmy się do tego głównie dlatego, że tak, przetestować to jest jedno, że mogliśmy. Wiadomo, że na tym etapie mogło wiele rzeczy wyjść podczas naprawy takiego podzespołu, ale po rozmowie z Pawłem wiedziałem, że to jest człowiek, który to zrozumie. Bo jak mamy takiego klienta, który rozumie, że to jest stare i może się okazać po miesiącu pracy nad tym podzespołem, że jednak musimy jeszcze 2 tygodnie poczekać, bo coś trzeba dorobić, coś trzeba ściągnąć ze Stanów, coś trzeba poszukać, to wiem, że Paweł to zrozumie. I dlatego żeśmy podjęli decyzję, że jak coś, to śmiało przedstawiliśmy to chyba nawet mailowo do Ciebie, że takie są warunki, że mogą się pojawiać na tym problemy, nie ma części i tak dalej. No i Paweł na to przystał i dlatego żeśmy wzięli to do działania. Tak. Nie wiem, czy możemy wejść pod pokosówkę, trochę byś może coś tam zdradził, rąbkę tajemnicy, jak to działa dla takich koneserów? Możemy, tylko weźcie sobie pod uwagę, że tu Paweł ma jeszcze trochę pracy nad przewodami hydraulicznymi. A tak, to jest moja popraweczka. No, tu musimy trochę powalczyć jeszcze. A few moments later. Nie wiem, czy Paweł, czy dobrze widać? Widać dobrze. Tak, tu wszystko widać. Jeżeli chodzi o te zegary, co mamy podpinane, to są punkty pomiarowe, których tutaj nie było. To są punkty pomiarowe jednej strony koła, czyli tu mamy pompę, czyli pierwsze od napędu od przekładni mamy pompę. Pompa nie napędza tu żadnym wałkiem, żadnym połączeniem, tylko olej hydrauliczny przenosząc siłę do silnika hydraulicznego, który napędza wał kardana dalej. Zmiana od góry wolantami, kołysek bezpośrednio, czyli kątu wychyła tłoczka, pompuje nam olej na hydromotor, który przenosi siłę na koło. Nie? Tych pomiarów tutaj nie było, to są ciśnienia maksymalne, które mierzymy tutaj na jazdę do przodu, do tyłu. Czyli tak naprawdę tu mamy 2 silniki i 2 pompy. Jedno koło, drugie koło, jedno koło, drugie koło do pomp i dodatkowo mamy pompy doładowcze, 3 smarujące. Ja tak prościej mówię zawsze do ludzi, że są pompy smarujące, bo łatwiej sobie to wyobrazić. Czyli ciśnienie, które musi być doładowywane do układu zamkniętego. Czyli smaruje, pilnuje, że olej w układzie zamkniętym jest. Nie? Czyli tak jakby licząc, tak dla ciekawości, nie wiem czy Ty, Paweł, wiesz, tu masz 1, 2, 3, 4, 5, 6 pomp. Czyli tu jest 6 elementów, co tłoczy olej zaraz po odpaleniu. Tak to w ten sposób działa. No to żeśmy też znaleźli, że był taki błąd, że to było trochę źle pospinane. Pozmienialiśmy to, żeby to było dobrze pospinane. Wymieniamy jeszcze filtr hydrauliczny. Zakładamy filtr już nowoczesny, bo to był taki, można powiedzieć, papierowy. Zakładamy taki 3 lub 6 mikronowy dokładny filtr o dużej pojemności, żeby tu filtrował. Przede wszystkim, żeby kontrolować ciśnienie właśnie do ładowania, bo w układach hydrostatycznych to jest najważniejsze. Czyli ile tego smarowania mamy i czy ono spada. Nawet nie tak jest wartość ważna ile, jeżeli jest go czasem mniej, bo ten układ jest wyjątkowy, tu to ciśnienie smarowania jest tylko 10 bar. W normalnych układach to jest 20-25. W tym przypadku jest trochę doładowywane to ciśnienie smarowania od headera. Jeżeli header pracuje góra-dół, to olej, który wraca, to wraca i jeszcze doładowywuje, jest wykorzystywany. Taka ciekawostka, ja tego nie widziałem. To tutaj, że tak powiem, dzisiaj po całodniowej diagnostyce znalazłem, że to tak tu działa i to jest też dobrze, bo to całe potem wraca na chłodnicę i to się chłodzi. Nie? Cóż dodać? No, można powiedzieć, że typowy układ hydrostatyczny, tylko nietypowo zrobiony. Taka myśl. Jakby pół wieku temu. Jakby ktoś na to teraz patrzył, to by powiedział, że to jest coś kosmicznego, coś dziwnego. Nie, to jest bardzo typowy układ hydrostatyczny, tylko zabudowany w takiej ciekawej formie. Nie? To tak samo jak w tych traktorach CVT, kto nie widział tych skrzyń biegów, to jak to pierwszy raz zobaczy, to też jest dziwne. Z jednej strony wałek, z drugiej strony wałek i tu się napędza, a tu jest napędzany. Bo ten olej dokładnie działa tak samo jak tu. Tylko że tu mamy wykrzywione to, czyli mamy w formie L takie zrobione specjalnie do napędu, czyli ta głowica, a w normalnych CVT traktorach mamy to po prostu proste. Nie? Dodatkowo mogę dodać, że jeżeli by ktoś chciał, to do skrzyń CVT u nas w firmie zbudowaliśmy stanowisko do testowania tych skrzyń. Bo tam jest ważne ustawienie pozycji 0 pompy.
Czyli jeżeli zrobi się remont tej pompy, czy w traktorze, i jak czujecie już, że traktor delikatnie to koło Wam ciągnie, to znakiem tego, że hydrostat, właśnie ta skrzynia CVT zaczyna sama jechać. I tam jest najczęściej do wymiany cewka, łożyska kołyski i właśnie regulacja. Nawet jak się samą cewkę wymieni, a tego się nie wyreguluje, a z tego co wiem z serwisu, bo chłopaki z serwisu nam oddawali te skrzynie, to jednak jest problem z regulacją tego na traktorze, bo to musi być cięta kabina, traktor trzeba odpalać, to jest problem, nie? No i my specjalnie po to budowaliśmy właśnie stanowisko, może tak bardziej stanowisko testowe zabudowywaliśmy oprzyrządowaniem takim, żeby można było to testować, nie? Tak żeśmy się rozbudowali pod tym względem. Co, jeżeli chodzi tutaj, no to bardzo Paweł tu fajnie robi, bo no, hamulce zmienia, zakłada nowe, żeby to było już tak bardziej europejskie i coś fajniejszego. Kabina bardzo fajna, bo miałem okazję się tym przejechać i jestem zdziwiony, naprawdę fajnie to jeździ. No, ja można powiedzieć, parę lat na kombajnie mam zjeżdżone i tym się bardzo łatwo, intuicyjnie od razu steruje. Także widać, że mieli bardzo dobrą myśl techniczną ci Amerykanie, nie? Bo to amerykańskie jest. Tak. No jeszcze ona miała fabrycznie klimatyzację, tylko na przestrzeni tych 50 lat ktoś ją zdemontował, ale ona wraca. Może jeszcze nie w tym sezonie, może w przyszłym, ale na pewno wróci. No i zamkniemy chyba powoli ten projekt tej pokosówki, ale myślę, że to jest bardzo ciekawa, unikalna maszyna, zwłaszcza po tych naszych customowych zmianach. No, unikalną maszyną w skali. Ja myślę, że ja bym projektu nie zamykał. Bo... Oczywiście mamy przewody. Oczywiście tutaj w tygodniu ma dotrzeć do nas ten filtr. Tutaj czujnik temperatury, mamy kontrolować temperatury, bo to jest ważne w układzie. Tu zostałem już przeszkolony, także już nie jestem byle jakim rolnikiem, ja już jestem świadomym rolnikiem, wiem co tu jest ważne. Więc mamy tutaj jeszcze 2 przewody zostały wybrane do zmiany. To są te tutaj te zasilające to są. Zasilające One przewody. są mocno sparciałe i mogą generować po prostu potem pociąganie powietrza i dlatego tu jest problem. Tak, no to wymienimy je, ładnie pospinamy, zorganizujemy tutaj tą przestrzeń. A właśnie, bo jeszcze ty nie wiesz, Marcinie, ale ona tutaj ma jeszcze osłonę, którą będziemy zakładać, nie? No. I na koniec będzie założona taka osłonka, taki okap, ale on już teraz nie będzie potrzebny. Bo Dla ciekawości, to jeżeli chodzi o te punkty pomiarowe, któreśmy dodatkowo zrobili, bo ich tutaj nie było, my je to po prostu klientowi już zostawiamy, nie? Bo to w razie czego, jeżeli potem ktoś z naszych kolegów, bo w naszej firmie, że tak powiem, sporo współpracujemy z firmami, którzy serwisują maszyny, no i potem dostaje taki telefon: robiliście, Marcin, nie mam gdzie zmierzyć ciśnienia. Dlatego już od paru lat, to jeżeli jest tylko opcja, to zostawiamy tam, jeżeli tu blacha pozwoli na to, ale raczej jak żeśmy wcześniej mierzyli, że pozwoli, że zostawiają pomiary, że wtedy ktoś jak potrzebuje coś zmierzyć, podjeżdża, zakręca zegar i już jest jakiś pomiar wykonany. Ja tak bardziej mówię, że nie zamykałbym projektu na zasadzie takiej, jeżeli tobie się spisze cała ta pokosówka, to tak naprawdę zmodernizować ją na nowy układ hydrostatyczny, czyli żeby zamontować już nie te rzeczy, do których nie mamy części, tylko nowe takie układy hydrostatyczne zrobić, to nie jest dla naszej firmy jakiś problem, jest to do wykonania. A na tyle już włożonej pracy i tej energii, co tu działa, to uważam, że warto. Że warto, tym bardziej, że jak mówisz, że technologia tych pokosówek niewiele się zmieniła. Nie? Nie, no one są bardziej ucywilizowane, ale jakby koncept napędów 2 kół niezależnie pozostał i to jest taki... Lekka maszyna, 2 koła niezależne i szybka i zwinna przede wszystkim. Tak, no ona, jeżeli to może moglibyśmy je porównać z tamtych czasów pokosówek europejskich Forge Streeta, to ja uważam, że ta konstrukcja czapką tu nakrywa. To jest bezkonkurencyjne rozwiązanie. Według mnie. Ja muszę Pawłowi podziękować, po raz pierwszy miałem okazję jechać takim kombajnem. Pokosówką, nie kombajnem. A jeździłem już różnymi kombajnami, ale pokosówką nie jeździłem. Tak. No dobrze, więc co, może przejdźmy jeszcze do kabiny, odpalimy ją i poproszę Cię, żebyś pokazał naszym widzom, jak tam wygląda sprawa z ciśnieniami na zegarach. To jako taką ciekawostkę, jak już możemy coś powiedzieć, ja chciałbym wykorzystać Twoją obecność. No to tutaj mamy tak, ja generalnie, wielu ludzi różnie korzysta. Ja zawsze korzystam z listwy pomiarowej. Taką listwę sam sobie robię. Jest tu różne miejsca na różne pomiary, w zależności co się robi, w jakim momencie ma się zegary podpięte i tak dalej. Głównie chodzi o to, żeby wzrok człowieka patrzył na manualny zegar w tym samym momencie. Czyli ja tutaj widzę tak, jazda jednego koła do przodu, jazda jednego koła do tyłu, tego samego koła. Tu mam drugie koła, czyli tutaj mam jazdę koła do przodu, jazdę koła do tyłu, jakby drugie koła. A tu mamy ciśnienie do ładowania, to smarowania, o którym mówiłem, że jest dla nas takie istotne. Nie?
No i jak nawet widzicie teraz, jak to spadło, jeżeli będziemy jeździć, to jeździmy z zegarami, które tutaj są. Jeżeli jest taka listwa, te zegary się po całej maszynie nie plątają, mogą spaść, nawet nam tu spadły wcześniej na ziemię, zatrzymałem się, zabieram, nic się im nie dzieje i tak dalej, nie? Także dla nas w tym momencie, co jest istotne, jak wygląda ciśnienia, czy osiągamy te maksymalne i tutaj żeśmy to osiągali. Zaraz może pokażemy, może Paweł zjedzie na dół i może się obróci. Położę mu to w kabinie, to będzie widział. I to ciśnienie do ładowania, które na starcie ma 10 bar. Po zwroście z obrotów, właśnie z powodu tego układu od headera, to ciśnienie nam rośnie do góry i doładowywuje się zawsze więcej, jeżeli Paweł zaczyna pracować headerem, nie? Ale to takie standardowe, stabilne, co myśmy ustawiali w firmie na stanowiskach testowych, to jest 10 bar i ono tutaj jest bez żadnej ingerencji i to jest ważne, żeby to było, nie? Tak, i z tego co najwyżej mnie popraw, jeśli mówię, też po dostarczeniu przeze mnie tych silników, to ten ciśnienie do ładowania było dużo niższe. 4 bary. 3 bary, tak ono wyglądało. Generalnie ja tutaj zmieniłem sprężynę specjalnie na 10 bar, bo uważam, że ten układ daje rady. A bardzo podobny układ napędowy jest w bobcatach, czyli te takie zaburtowe bobcatuki małe i tam to ciśnienie do ładowania jest 10 bar. I właśnie podebrałem stamtąd sprężynę, bo tam to praktycznie wygląda to identycznie, jeżeli chodzi o hydraulikę w środku. A to nam zabezpieczy tym, że jak więcej tego ciśnienia będzie, a będzie Paweł robił pod temperaturami czy pod czymś, to ten spadek może być i nie braknie go, nie braknie tego oleju na smarowaniu, na doładowaniu układu. Nie? I bardzo się wyciszył cały układ. No to ja już mi ciężko ocenić, a przed tym nie. To ja Wam zaświadczam, że naprawdę teraz już można pracować bez słuchawek, a wcześniej nie dało się. No zresztą zobaczycie w żniwa, bo teraz już będę miał kamerę, bo są warunki, nie będzie tak głośno, więc na pewno będę miał kamerę na głowie podczas pokosowania w nocy i będziemy pokosować wspólnie. Dobra, to odpalimy i spróbujemy coś Wam jeszcze pokazać, jak te ciśnienia się zmieniają. Jak już możecie zauważyć, słuchać teraz silnik, a nie hydrauliki, tak? Całkowicie to I tutaj widać, że jedna pompa, ta pierwsza, trochę wystartowała. Weź Paweł trochę wyzeruj. O, widzicie? Bo specjalnie żeśmy tak wolanty ustawiali, żeby Paweł miał je czułe do zakrętu i ona minimalnie już próbuje ciągnąć, ale trzyma ją reszta, bo reszta nie startuje. No i mamy ciśnienie teraz smarowania 15 bar. Paweł dodał obrotu, a daj wolne obroty. O, minimalne jest 10, czyli ten zawór, który żeśmy tam ustawiali, jakby on stabilizuje. Pompy się wyzerowały wszystkie. Jedna jakby minimalnie momenty, to się Paweł wolant spróbuj ruszyć. O, właśnie. O, i jedziemy w takim razie, zobaczycie, jak to się dzieje. nawrócimy tam do ciągnika, a potem No i teraz jedziemy dwoma kołami. Jest to równo, czyli jest około 100 bar na dwóch. Ciśnienie, to jest ważne, że teraz to ciśnienie do ładowania, ono jest cały czas stabilne, czyli ono nie spada. Wiadomo, że to ciśnienie oporów, na jakim na kołach jest, jak minimalnie Paweł ruszy jakimś wolantem. Widać, jak się to zmienia. To jest właśnie przód, tył. Jak będzie nawraca na jednym kole Paweł, czyli napędzamy tylko jedno koło, tam to jest luźne. A może potem wjedziemy na łąkę, to pokażę, jak zrobimy jak czołgiem, w lewo, w prawo. No i tu jest taka ciekawostka, jedziemy po prostej, jak damy do przodu, no dajmy Paweł do przodu, to mamy jazdę do przodu, ale już zaczyna być tak, że mamy z górki, czyli my musimy hamować nim, czyli nie napędzamy, tylko z silników robi się pompa i one zaczynają to napędzać, nie? i teraz będzie próba sprowokowania maksymalnego ciśnienia na nawrotce. Widzieliście? Teraz mieliśmy te 300 bar i te 300 bar było stabilnie. A przed remontem, jak żeśmy te pompy u siebie sprawdzali, to tam mieliśmy nawet ponad 100 bar skoków, że ten zawór nie utrzymywał nam tego ciśnienia, tylko nam tak szarpało 300, 150, 180. Żeby było wygodniej, ja je odłożę na ziemię. Dobrze. No i widzicie, w tym momencie jedziemy po przechyle i opory są przekierowane na jedno koło, bo Paweł musi sam nie czuć tego, widzi, że daje trochę jednym kołem bardziej, nie?
To teraz robimy nawrót tak jak czołgiem, tak? Tak. A dajmy w drugą stronę. O, i druga pompa naciąga. Bardzo sprytna, szybka maszyna. Może teraz dajmy kamerę naprzód. O, gorąco się zrobiło. No. I ja zaprezentuję tylko raz widzom, żeby zobaczyli jak wygląda nawrót. Można tańczyć, to jest rewelacja. A pokaż, Paweł, teraz jaką mamy teraz prędkość. Tak jak tu po kostce już jeździ. A, jasne. O. Mogę się rozpędzić, bo mamy nierówności. A to podjedź na dół i rozpędźmy się z samego dołu do góry. Dobra. Dla mnie jest taką ciekawostką to, że maszyna z tego roku, ona jest taka stabilna. My tu we dwóch siedzimy, Paweł się na jednym kole obraca, header się wywija, a tu się nic nie dzieje. Nie? W naszym bizonie to już dupa by odleciała. Oj. To jest pszczółka. Naprawdę, to jak to jeździ, to jest rewelacja. No i tutaj jest istotne, jeżeli chodzi o diagnostykę takiego układu. Właśnie teraz, jak przejechaliśmy się, myśmy wcześniej jeździli, mamy temperaturę około 60 stopni. Paweł zrzuca na wolne obroty, to co mówiłem, te 10 bar było ustalone. Widzicie? Mówię o tym ciśnieniu do ładowania, smarowania. Ono pomimo jazdy, nawet że Paweł daje na maksa, 200 bar teraz na maksa na wolnych obrotach wolanty, to ciśnienie się nie zmienia, ono jest cały czas stabilne. To świadczy przede wszystkim o szczelności układu. No i dla wtajemniczonych można przekazać, że ciśnienia główne, ciśnienie do ładowania, w momencie kiedy tu mamy wysokie ciśnienie, to tu mamy niskie ciśnienie. To ciśnienie jest dokładnie to samo co to. Czyli tak naprawdę można by było tego zegara nie zapinać, tylko patrzeć na to ciśnienie, które jest z tyłu, z drugiej strony. Czyli jeżeli do przodu mamy wysokie ciśnienie, to do tyłu mamy ciśnienie smarowania. Jedziemy do tyłu, to do przodu mamy smarowania, do tyłu mamy główne prace. Przekazuję, Paweł, dla Ciebie. Dzięki. Jednak trzeba klimatyzację zakładać, prawda? Tak jest. Dzisiejszy dzień, 15 minut jesteśmy mokrzy. Ale dzisiaj mamy 29,5 stopnia. No dobrze, w takim razie ja bardzo Ci dziękuję. Fajnie, że mogłeś wytłumaczyć widzom mojego kanału, co robiliśmy, jak to działa. Fajnie, że mogliśmy Cię przedstawić, Twoją firmę. Dzięki. Dziękujemy bardzo. Dzięki. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.